Dopo di chescj fats, sot il ream di Artaserse, re di Persie, Esdre, fi di Seraie, fi di Azarie, fi di Chelchie, fi di Salum, fi di Zadoc, fi di Achitub, fi di Amarie, fi di Azarie, fi di Meraiot, fi di Zerachie, fi di Uzi, fi di Buchi, fi di Abisue, fi di Pincas, fi di Eleazar, fi dal sorestant dai predis Aron. Chest Esdre al partì di Babilonie. Al jere un scriturist che al veve a pratiche la leç di Mosè dade dal Signôr Diu di Israel, e mediant che la man dal Signôr so Diu e jere parsore di lui, il re i veve dât dut ce che al veve domandât. Tal setim an dal re Artaserse, ancje un trop di israelits, predis, levits, cantôrs, puartonîrs e oblâts a partirin par Gjerusalem. Lui al rivà a Gjerusalem tal cuint mês, al jere il setim an dal re. Al veve distinât di partî di Babilonie la prime dì dal prin mês e al rivà a Gjerusalem la prime dì dal cuint mês, par vie che la man misericordiose dal so Diu e jere cun lui. Di fat, Esdre si jere impegnât cun dut il so cûr a studiâ la leç dal Signôr e a metile in vore, e a insegnâ in Israel la leç e lis costumancis. Cheste e je la copie de letare che il re Artaserse i consegnà al predi Esdre, scriturist che al veve a pratiche i comants dal Signôr e i siei ordins a rivuart di Israel. Artaserse, re dai res, al predi Esdre, scriturist de leç dal Diu dal cîl, tante salût. Chest befel lu doi jo. Ducj chei tal gno ream che a fasin part dal popul di Israel, dai predis e dai levits, e che a àn decidût in plene libertât di lâ a Gjerusalem, a puedin vignî cun te. Di fat, de part dal re e dai siei siet conseîrs, tu sês mandât a sancirâti se in Giude e in Gjerusalem a metin in pratiche la leç dal to Diu che tu le âs tes mans, a puartâ l'arint e l'aur che il re e i siei conseîrs a mandin di lôr buine volontât par rivuart dal Diu di Israel che al è in Gjerusalem, e dute l'arint e l'aur che tu cjaparâs in dutis lis provinciis di Babilonie, insieme cu lis ufiertis libaris che il popul e i predis a fasaran pe cause dal lôr Diu a Gjerusalem. Partant, cun chest arint tu procurarâs di comprâ taurs, rocs, agnei e dut ce che al covente pes oblazions e pes libagions, e tu ju ufrissarâs sul altâr de cjase dal vuestri Diu che al è in Gjerusalem. Cul arint e cul aur che us vansarà, o fasarês ce che us semearà just a ti e ai toi fradis, seont la volontât dal vuestri Diu. Il furniment che ti à dât in consegne pes funzions dal to Diu, torne a metilu denant dal Diu di Gjerusalem. Dut ce che ti coventarà ancjemò pe cjase dal to Diu e che tu âs di proviodilu tu, tu tal fasarâs rifondi dal tesaur dal re. Jo, il re Artaserse, ur doi chest ordin a ducj i cjamerârs des tieris di là dal flum. Dut ce che Esdre, predi e scriturist de leç dal Diu dal cîl, us domandarà, daitial daurman, fin a 100 talents di arint, a 100 cor di forment, a 100 bat di vin, a 100 bat di vueli, e sâl, tant che a 'nt vuelin. Dut ce che al è seont la volontât dal Diu dal cîl, si à di fâlu cun puntilio pe cjase dal Diu dal cîl, par no che a plombi la sô rabie sul ream dal re e sui siei fîs. Us visìn ancje che nol è permetût di scuediur tassis e dirits di passaç a nissun dai predis, dai levits, dai cantôrs, dai puartonîrs, dai oblâts e dai fameis di cheste cjase di Diu. E tu, Esdre, cu la sapience dal to Diu che tu âs vude, nomene magjistrâts e judiçs, che a ministrin la justizie par dut il popul di là dal flum, vadì su ducj chei che la cognossin la leç dal to Diu e insegnureie a di chei che no le cognossin. E se un nol rispetarà la leç dal to Diu e la leç dal re, che sedi fate sentence daurman, o copantlu, o confinantlu, o puartant vie dute la sô robe, o metintlu in preson. Benedet segnal il Signôr Diu dai nestris vons, che al à disponût il cûr dal re a dâi glorie a la cjase dal Signôr che e je in Gjerusalem, e che al à voltât de mê bande il bon voli dal re, dai siei conseîrs e di ducj i grancj princips dal ream. Alore jo mi soi sintût rincorât, parcè che la man dal Signôr gno Diu e jere parsore di me, e o ai dât dongje un trop di sorestants di Israel par che a partissin cun me.